Vale. Hola. Esa sí que es buena. Ahora no puedo pasar el episodio. Madre mía. ¿Y ahora? ¿Qué hago? Madre mía. Corto y cuando llegue al desenvuelvo, ¿vale? Bueno. Ya he matado a Dumble. Me ha costado mucho. He llegado a la vida 0, pero lo he matado. Anda, de barco. Bueno, estos días no he grabado. Ya que me dio fiebre en el colegio, pero con 40 de fiebre estuve toda la tarde. Así que por la noche iba a llegar ya a 40 y algo, y la verdad es que no sé, no tenía ganas de dormir la noche así, pasar la noche así, mejor dicho. Y entonces, vale, que era esto. Así que pues fui al médico, pero no pude grabar. Lo siento, chicos. Hola tú, yo quiero ese cañón. Dios. Gatling Gun. Qué nombre más raro. Leña pura. Y en el episodio 12, en el área 12, al final encontraréis las ruinas de la calavera. Y entonces, pues yo no me lo he pasado. Así que hasta ahí llegará el episodio, pero intentaré matarlo. ¡Hola! ¿Y eso? Bueno. Hoy estoy con... No tengo fiebre, pero tengo mareo. ¿Listo? ¿Cómo se tapa esto, tú? ¡Aló, tú! Me mata. ¿Y los de agua? Voy a salir ardiendo aquí con el brasero, pero no importa. ¡Hostia! ¿Listo?
¿Y ahora? No tengo nada. Que me han tirado, tío. Buah, chaval. Yo corro que si no me escribí. Que me matan. Checkpoint. Ay, hombre. Me la juego. ¡Ah! ¡Hola, tú, que me caigo! Vale. ¿En serio? Vaya mierda el cañón ese, ¿no? ¿Listo? Ahora tú. Vale, ¿y ahora? Ahora arriba. Hola, tú. ¿Y eso? No, por saco. Se veía guay aquí como lo del Mario, ¿verdad? Ahora tú. What? Pescado, tío. Pescado. Ahora tú, que me he caído. Madre mía, tú, este no muere. ¿Y esto? Me estoy cabreando, ¿eh? Ahora, tío. Ahora tú, me he cargado a uno. Creo que este episodio, este área que voy a hacer es la última de hoy. Que no puedo más. Madre mía, tú, madre mía.
mía, tío. Menos mal, ¿no? Bueno, chicos, hasta aquí el episodio de hoy porque estoy reventado. Espero que os haya gustado. No os enfadéis, por favor, pero que tenéis que comprenderme. Un beso y chao, chao.